Siti deka diperansang engka kena ngelala aku. Aku ngelala nama nya madah ke diri empu dulu laban enti enda salah ingat ku bisi ga gamal mua ditu jarang-jarang dipeda ke taun-taun ke udah. Nya alai aku tu Jimbai aku diau di Kampung Semerah Padi Dudin tunga ke Petra Jaya. Nya alai enti kita bisi tunga ke Petra Jaya din tunga ngagai Sungai Matang din enti kita jam ditu bedau nengala nemu. Dini endur kita deka gempuru lemuh maya dalam minggu nya kami di Matang ti enggau promosi mimit. Kami di Matang gempuru hari lima. Gempuru hari lima tetiap hari lima kami di Matang bisi gempuru. Nya alai enti kita tunga ke Matang din tau kita betanya dini endur nama endur aku diau awakka kita ulih nemu lalu kita ulih ngatur meri meri numur telefon awakka kita ulih ngiga enti kita kan nemu nombor telefon aku kita ulih betelefon ngagai gerija tu awak kita ulih gempuru lemai hari lima. Hari lima kami di Matang di bisi gempuru. Okay, kenang lalu amat ke kami di din. Ha? Begulai enggau bala. Okay, kira ke kanan aku tu bisi bala tu baru datai. Baru datai ke sehari tu. Oh. Manah puji Tuhan, reti nya pagi tu semua kitai tu dah dah kala uh, datai ke gereja tu. Laban nya rindu kitai kitai ke meda bala datai ditu uh, betemu dari tu. Tang ukai ke deka sehari tu, menurut kata deh, ba lama-lama ya kitai deka betemu, kitai deka begulai. Okay, nyadi kitai pagi tu kitai deka terus menyembah muji Tuhan bedau kitai nya aram kitai berdiri. Ha, jaku pesan dari gereja kita asai ko kita boleh meda dalam anu nya dalam grup CBC. Sapa nadai grup CBC kita tau menanya tau nengah kawan madah. Ha, tau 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 madah agi aku. Awak ke mai kita menyimpan ke kita kita nadai telefon kita namanya nadai password dia awak kami boleh masuk ah. Masuk ke nama kita dalam grup CBC. Laban ba CBC dia mayuh tetiap pagi bisi jaku renungan Tuhan. Ha, renungan Tuhan tu ukai ukai ari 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 Indonesia, ukai ari enda bukai. Renungan Tuhan tu ari CBC empu. Jadi kita bisi jaku Tuhan tetiap pagi kita boleh maca do dia. Jadi beri nomor ngagai aku atau beri nomor ngagai gereja. Ha, kita beri ngagai Pastor Indi awak kami boleh masuk ke nama kita ba uh, ba grup CBC. Lepas mayuh te te padah do dia tindak disebut maya hari minggu ke baka tu. Okay, aram kitai nyerahka pengawa pagi tu ngagai Tuhan. Awakka Tuhan terus menyertai kitai. Tuhan ti dikelala kami dalam nama Jesus sekali lagi kami nemu Tuhan pagi tu maya kami ngenatai ke diri. Maya kami gempuru nyembah begulai muji nama Nuan. Sampi kami Tuhan awakka pagi tu ukai naka utai berkata ke uh, pentas saja Tuhan ke pentas pengawa kami ke aja tak kami sampi awak ke roh Nuan Allah Taala bekerja di tengah kami. Roh Nuan Allah Taala negu tiap-tiap ati nembiak Nuan ke ditu. Awak ke nembiak Nuan ke datai ditu ukai ke datai ke pepi aja Tuhan tak kami rindu deka ngasai ke kuasa enggau Roh Kudus Nuan te bekerja. Kuasa Roh Kudus ne muka ati kami, muka pintu ati kami, muka runding kami, muka pintu mata mata rohani, ati rohani kami. Awakka kami Allah Taala lebuh maya kami nempuh semua utai, nempuh segalanya Tuhan ti demar ti enda alah ditempuh kami enggau kekuatan manusia kami. Kami begunaka roh Nuan nya, kami begunaka kekuatan ti datai ari Nuan kena kami ngelaban semua nya. Awakka kami agi ulih datai. Datai kediri pia aja tang datai enggau ati ti amat-amat nyembah muji Nuan. Datai meh amat Allah Taala deka ngangauka nama Nuan. Nya alai kami nemu Tuhan pagi tu maya Nuan deka begulai enggau nembiak Nuan. Maya Nuan ngerempungka siti gempuran, siti orang keluarga, rumah tangga ke besai ditu Tuhan Jesus. Datai kami nya mai ati kami, mai runding kami ngagai Nuan. Lalu Nuan ti bekereja, bekereja indah lebuh maya kami muji nyembah Nuan. Lebuh kami nya mai lagu sembah ngagai nuan, awakka nya lagu nya diterima nuan siti lagu ti bebau rengut. Diterima nuan gaga Tuhan nunda ke jaku nuan. Nuan gaga nerima semua pemeri ari nembiak nuan. Indah jaku nuan Tuhan lebuh maya ditibar lagi. Nya jaku ari siti kekuatan datai ari nuan. Kekuatan kena kami Allah Taala negap ke pengarap kami, negap ke ati ke runding kami lebuh kami agi dunya tu. Lebuh Tuhan kami memerlukan nuan. Kami memerlukan nuan. Gerija memerlukan nuan. Jalai ke sampi kami Tuhan. Awakka sehari tu ati ti gaga memuliakan nama. Jalai kami ngelempai manggai semua. tu ngagai nuan siku aja. Di dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen, amen semua. Shalom semua. Selamat pagi CBC. Pagi tu aku deka kitai semua madah ngagai kiba kanan kitai. Tuhan kitai manah. Arap kitai madah agi sepiak kitai. Tuhan kitai manah. Amen. Haleluya. Haleluya. Arap kita tamang ngagai rumah Tuhan. Amen. Arap kita madah. Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian. Bersuka di hadiratnya. Nyanyi besarkan agung nama. Puji dia. Puji dia dengan sangkakala. Musik dan tarian. Semua makhluk di bumi di surga dengan senap hati naikkan bu. Mari kita semua katakan, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik, come on. Sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Amin. Mari kita katakan Yesus Kristus. Come on. Yesus Kristus Allah Tuhan, pencipta segalanya, datang sujud, datang sujud di hadapan. Angkat tangan, naikkan pujian, puji dia, puji dia dengan sangkakala. Amin. Musik dan tarian, semua makhluk di bumi surga dengan segenap hati akan kuat kuat. Sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selama. Come on, CBC kita katakan sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik, hey. Sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. One more time, amen. Mari kita katakan masuk gerbangnya. Come on. Semua. Masuk gerbangnya bersyukur. Amen. Dengan penuh pujian. Bersuka di hadapannya. Nyanyi besarkan agung nama. Puji dia. Puji dia dengan sangkakala. Musik dan tarian. Semua makhluk di bumi di surga dengan senang hati. Semua katakan sebab Tuhan, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Come on CBC. Pagi itu kita sepatutnya kita lebih semangat, amin. Lepas kita percaya Tuhan Yesus Kristus kita Tuhan yang pemadu yang mana, amin. Bukan dengan suara kita ya. Kita dekat pada Yesus Kristus. Come on. One, two. Yesus Kristus Allah Tuhan, pencipta segalanya, datang sujud, datang sujud di hadapan. Angkat tanganmu, tanganmu. Puji dia, puji dia dengan sangkakala, musik dan tarian. Semua makhluk di bumi di surga dengan senang hati. Mari kita katakan sebab Tuhan, sebab Tuhan baik, hey. Sebab Tuhan baik, oh sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selama. Amin. Sebab Tuhan, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selama. Sebab Tuhan baik. Semua CBC, come on. Sebab Tuhan baik. Sebab Semua. Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selama. Sebab Tuhan baik. Amin. Sebab Tuhan baik. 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 Anugerahnya kekal selama. Come on CBC. Sebab Tuhan baik. Come on. Sebab Tuhan baik. Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selama. Sebab Tuhan kita baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan, sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Beri pujian bagi Tuhan. Sebab Tuhan kami baik. Sebab Yesus kami baik. Selama-lamanya Tuhan. Yes Lord. Mari kita katakan. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Yes, Lord. Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Amin. Amin. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Yes, Lord. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. One more time, sebab Tuhan. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Sebab Tuhan kita baik. Sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Anugerahnya kekal selamanya. Amin. Sebab Tuhan baik. Laban Tuhan kita mana? Laban ia mana? Ia patut disembah. Ia patut dipuji. Kita deka mai hati kita. Kita deka meri yang terbaik dalam penghidup kita. Kita deka meri hati kita ngagai Tuhan. Laban Tuhan dilayak disembah. Laban Tuhan kita dipatut dipuji. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Kita nyembah Tuhan. Lebuhku ruang Rohan bekerja Lebuhku muji Nuan Nuan diangkat serta dipuji. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Come on. Lebuhku nyembah Tuhan. Roh Nuan. Lebuh ku nyembah Ku muji Nuan Ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu Yes Lord Sekali kita madah kita nyembah Lebuh ku nyembah Nuan Lebuh bekerja Roh Nuan bekerja Lebuh ku muji Nuan diangkat Nuan diangkat Mari kita semua ngangkat ke nyawa kita Kita ngangkat ke hati kita Ku ngangkat hatiku Ku meda pengudus Tuhan Kita nyembah Lebuh ku nyembah Ku muji Tuhan Ku Mari kita semua ngangkat ke hati kita Sembah Tuhan Ku ngangkat hati Ku meda pengudus Tuhan Kami nyembah Lebuh ku nyembah Ku muji Tuhan CBC Angkat hatimu Sembah Tuhan Angkat hatiku Ku meda pengudus Tuhan Lebuh kami Tuhan Lebuh ku nyembah Ku muji Tuhan Ku ngasai bisi enggau kami Jesus, Jesus Kami nyembah nama Tuhan Kami ngangkat hati kami Yesus Kita ngangkat hati kita Jesus angkat suara Angkat hati kami Tuhan Kami nyerah penghidup kami Kami nyerah semua ya Tuhan Oh sembah me Jesus Sembah me Tuhan Angkat ke nyawa kita eh. Sembah me Raja kita eh. Oh, we worship you. Kami sembah Jesus Kami sembah Tuhan Tuhan Yeah. Serah semua yang ngagai Tuhan Serah semua yang Kita ngangkat hati kita Ku ngangkat hati Kami meda Pengudus Tuhan Lebuh kami Lebuh ku nyembah Ku puji Tuhan Ku ngasai Sembah me Tuhan Angkat me hati Ku ngangkat hati Hati kami Meda pengudus Tuhan Lebuh ku nyembah Ku puji Mari kita ngangkat hati kita ya. Kita ngangkat nyawa kita ya. Yes Lord Ngangkat hatiku Ku meda pengudus Tuhan Sembah me Tuhan Lebuh ku nyembah Kami puji Angkat hati kita Bisi kau Ku Lebuh ku nyembah Ku muji Nuan Ku ngasai Nuan bisi enggau kami Kami ngangkat Angkat meh ati kitai Sembah meh Tuhan Yes Lord Kami meda Pengudus Nuan Yes Lord Lebuh ku nyembah Yes Jesus Ku muji Nuan Ku ngasai Nuan Bisi enggau kami ditu Oh Tuhan Oh Jesus Nuan bisi enggau kami ditu Yes Lord Holy Spirit Roh Kudus Nuan bisi enggau ditu Kami percaya Tuhan Kami percaya Tuhan Yes Jesus Oh Tuhan Nuan bisi enggau ditu Nuan bisi enggau ditu Tuhan Jamah setiap hati yang mendengar Jamah setiap hati yang membuka hatimu Oh Jesus Yeah Sembah me Tuhan Sembah me Jesus Oh tinggikan namamu Tuhan Tinggikan hati Tinggikan jiwa Sembahlah Tuhan Sembahlah Tuhan Yes Lord Jamah setiap kami Tuhan Kami rindu hadirat Tuhan Kami rindu hadirat Tuhan Yes Holy Spirit Holy Spirit Datanglah Roh Datanglah Roh Jamah setiap hati Jamah setiap jiwa Jamah setiap keluarga Kami naikkan pujian bagimu Jamah setiap hati Jamah setiap jiwa Holy Spirit Kami tahu kau ada Tuhan Kami tahu kau ada Yesus Kami tahu ada hati yang mencari Engkau Ada jiwa yang haus akan Engkau Tuhan Yes Lord Jesus, Jesus Jamah setiap hati Jesus, Jesus Holy Spirit Hallelujah Jesus, yes Lord Yes Lord Yes Lord Kami nyembah Nuan Tuhan. Laban Nuan patut disembah. Nuan Tuhan ti patut dipuji. Maya ku merening Nuan ti tuchi Belemati ke pemanah Nuan Utai ngelingi kitai, kitai nyembah Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah Nuan. Sembah Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah kami Tuhan, kebuah ku hidup, hidup, ku kan nyembah. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Maya ku merenting Nuan ti tuchi, Belemati ke pemanah Utai ngelingi, utai ngelingi ku nyadi ayu Bapenampan Nuan. Yes, Lord. Yes, Lord. Maya kami ngasai Tuhan. Maya ku ngasai perindu Nuan. Maya ku ngasai perindu Utai ngelingi kami, utai ngelingi ku nyadi ayu Bapenampan. Ah, kita ngangkat ke nyawa kita. Kita deka nyembah Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku hidup, ku kan nyembah Nuan. Kami nyembah Tuhan Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah kami Tuhan. Kebuah ku hidup, ku kan nyembah. Bagi itu aku deka mai kita semua fokus dengan Tuhan. Anu kira ke orang sepiak-sepiak kita. Kita deka fokus nyembah Tuhan. Tu memang ya kita enggau Tuhan. Yes Lord. Jesus, Jesus. Ah, kita nyembah Jesus, Jesus. Ku nyembah Nuan. Yes, Lord. Ku nyembah Kebuah kami hidup Tuhan. Kebuah ku hidup, Kita akan nyembah Tuhan. ku kan nyembah Nuan. Angkat ke nyawa kita. Sembah Tuhan, ku nyembah Ku nyembah Kebuah kami hidup Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Sembah Tuhan, sembah Tuhan. Ku Kami nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuah ku idup, idup, ku ka nyembah Nuan. Yes, Lord. Kami rindu deka nyembah Nuan Tuhan. Kami rindu deka ngasai kehadirat Nuan Tuhan. Jesus, Jesus. Oh Tuhan. Kami rindu hadirat-Mu. Kami rindu jamahan-Mu Tuhan. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Lord Jesus. Seperti rusa rindu sungaimu jiwaku rindu engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku menyembah Seperti rusa. Seperti rusa rindu sungaimu jiwaku rindu engkau. Yes, Lord. Kaulah Tuhan hasrat hatiku ku rindu menyembah. Kaulah kekuatanku. Kaulah kekuatan dan perisaiku kepadamu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku ku rindu menyembah. Mari kita panggil namanya. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Oh, Yesus, Yesus, Kaulah segalanya. Panggil nama Yesus. Yesus, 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 Kau berarti bagiku. Oh, Yesus, Yesus, Kau segalanya. Mari kita katakan seperti rusa. Yes, Lord. Seperti rusa rindu sungaimu jiwaku rindu engkau. Kaulah Tuhan hati kami Yesus menyembahmu. Engkaulah kekuatan, Kaulah kekuatan dan perisaiku kepadamu rohku berserah. Kaulah Tuhan. Yes, Lord. Mari kita seru namanya Yesus, Yesus. Oh. Rasa rindu Sungai jiwaku rindu Engkau Kaulah Tuhan asal Yes Lord Ku rindu Menyembahmu. Oh, kita beri ruang lagi Tuhan. Yes, Lord. Hati kami rindu Tuhan Jesus. Jesus, kami rindu Tuhan, kami rindu jamahanmu Yesus. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Seperti rusa yang rindu, seperti rusa yang rindu, jiwa kami, hati kami, Yesus, kami rindu hadiratmu. Engkau layak disembah, Engkau layak dipuja. Oh Yesus, oh Yesus. Engkau layak disembah, Engkau layak dipuja. Oh Yesus, oh Yesus. Engkau layak disembah, Engkau layak dipuja. Oh Yesus, oh Yesus. Engkau layak disembah, Engkau layak dipuja. Oh Yesus, oh Yesus. Hati kami menyembah, hati kami yang rindu hadiratmu Tuhan. Hati kami yang rindu merasakan hadiratmu. Oh Yesus. Engkau Raja, Engkau Raja yang layak dipuja. Kita ngangkat hati kita, kita ngangkat ke nyawa kita. Kita bebas nyembah Tuhan. Serah semua yang ngagai Tuhan. Serahkan semua yang ngagai Tuhan. Dia tu memaya ya nuan kau Tuhan. Tu memaya ya. Yes Lord. Jesus, Jesus. Sembahlah Tuhan. Sembahlah Tuhan. Ini hati kami Tuhan. Oh, Yesus. Kami rindu hadiratmu Tuhan. Kami hadiratmu, hadiratmu Yesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tuhan Jesus kami haus. Oh Tuhan Jesus kami lapar. Tuhan Jesus kami ingin dekat mendak wajah Tuhan. Oh hadirat Nuan. Jesus nya mah pengingin kami. Oh nya mah kerinduan ati kami Tuhan. Kami aus ke Nuan. Kami lapar ke Nuan. Baka rusa ti aus ke sungai. Baka rusa ti ingin ke sungai. Baka nya mah jiwa kami aus ke Nuan, ingin ke Nuan. Laban pemanah Nuan nadai utai ti ulih nelah iya, madahka iya. Pemanah Nuan ngelui agi ari semua. Jesus endang amat lagu The Raja David. Siti utai ke dipinta aku. Siti utai ke dikingin aku iya nya tinggal ba rumah Tuhan lalu ngasai ke pemanah iya lalu ngasai ke pemaik iya. Jesus nya mah kerinduan ati kami Tuhan. Oh keinginan ati kami deka ngasai ke pemanah nuan. Bayak nya ba hall tu atau ke Lebuh kami keluar ari hall tu Tuhan, indah bala ba rumah Jesus, kami ngasai lalu kami ingin ingin kehadirat Nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen, amen, amen. Tebik jari ngagai Tuhan. Ya. Okey, leka jaku Tuhan uh, ba Sepaniah 3 ayat ke-17. Tuhan Allah Taala nuan bisi enggau nuan. Kuasa iya ngasuh nuan menang. Tuhan deka gaga ati ke nuan, lalu ulih pengerindu Iya, Iya deka meri nuan pengidup ti baru. Iya deka belagu lalu gaga ati ke nuan. Um, we are singing, we are singing a lot of worship songs to the Lord. Lalu kitai um, mayuh meri lagu sembah ngagai Allah Taala. We express our love to our God through songs. Lalu kitai meluahka pengerindu kitai ngagai Allah Taala nengah lagu kitai sembah kitai. But all the more he is singing songs over us. Tang lebih agi leka jaku Tuhan ditu madah iya gaga ati lalu iya indah lebih agi belagu gaga ati ke kitai. So please um remember that while we are singing God is singing over us his songs of victory. Lalu kingat ke utai tu indah lebuh maya kitai munyi nyembah Tuhan. Tuhan nya lebih agi belagu lalu iya belagu ke kitai gaga ati ke sembah kitai nya. And his songs of love to each one of us. Lalu lagu iya nya ti madah meluahka pengerindu iya ngagai ngagai pengidup kitai. So lift up your voice, lift up your heart. Lalu awakka kitai tu ngangkatka suara kitai, ngangkatka ati kitai. Because when we lift up, He will bend down to listen to us. Laban lebuh kitai ngangkatka suara kitai nyembah Iya, Iya iya nya deka ensurukka agi lalu deka ninga sampi kitai, ninga sembah kitai nya. This is from the Psalm, God bends His ears to hear us. Lalu tu iya nya disebut ba bup Masmur, iya nya Tuhan nyelikka agi pending Iya ngagai kitai. So praise God, always praise God. And every time, like every time I wake up, there is always a song in my, in my, when I wake up, there's always a song in my heart, in my ears, in my brain. I don't know. Lalu uh, nang terima kasih kita ngagai Tuhan ba aku empu uh, nang lebuh maya aku dani bisi aja lagu datai ngagai runding aku ngagai ati aku ya lalu deka diluah ke aku. And from this verse, I know God has been singing the song while I am sleeping. Lalu ba baris tu tu ba Sepaniah tiga ayat 17 tu aku nemu Tuhan nya ti belagu ke kitai ya lalu iya ti ngayan iya ti madah ke suara lagu nya ngagai kitai lebuh maya kitai tinduk. Terima kasih ya. Amen. Ya Tuhan kitai badas. Lemai kemari aku preaching ba uh, ba Good News. Ya, uh, lalu siti ari utai ke disebut Tuhan bejaku pasal worship tu. Basuk bejaku pasal nyembah Tuhan. Lebuh kita nyembah ya. Lebuh kita nyembah Tuhan. Leka jaku Tuhan madah, indah lebuh anaknya orang Israel benung berperang laban Moab, ngelaban Amon. Tak lebuh sida nyembah Tuhan, Allah ta, Allah Taala ti ke hidup. Musuh sida ia nyen bebunuh ke pangan diri nya ti ngasuh sida ia menang. Amin. Indah lebuh sida yang ngelang sungai Yordan, ya Tuhan madah sembah ya, lalu sida nyembah Tuhan ngelingi sungai ngelingi Jericho. Ya, ngelingi Jericho. Ya, lebuh sida ngelingi Jericho nama ti nyadi? Ari hasil sembah sida ya, sida ya taluk Jericho rubuh runtuh. Nama ba Jericho kitai? Reti jaku Jericho iya nya utai ti kering, utai ti mat nyadi batu uh, penekul penanggul kitai. Tang baik nya ngagai Tuhan. Lebuh kitai besampi, iya deka rubuh. Lebuh kitai nyembah Tuhan, iya deka runtuh. Amen. Laban kelala mah setiap peperangan kitai ukai enggi kitai, tang enggi Tuhan. All the battle belong to the Lord. Amen. Ngau tu ngangau ke semua bala anak kitai sida ya ke ngagai ngagai uh, uh, children church. Okay, ngagai children church ya, lalu ngasuh bala anak kitai sebedau sida ya uh, sembiang begulai kita ingat sampai ke sida ya. Ah, siga pakai, nak ngacau nak. Okay. okay. Bah. Amen. Thank you Lord kita kita. kita. Haleluya. Amen. Okay, kita bersampi ya. Amen. Ngau kita. Hmm. Tuhan Jesus, terima kasih ke tiap ikut bala anak kami Tuhan. Anak ti diberi nuan ngagai ruang bilik. Lalu sampai kami nah lebuh sida ngagai children church. Semua leka jaku ti diajal, leka jaku ti datai rinuan, nya kena nempak, kena ngagak, kena ngiring tiap ikut bala anak kami. Lalu nyadi anak ti amat-amat ngasai ke berkat ti belimpah, ia ti pemadu mana. Berkat megak bala pengajal ngau penemu dalam, awak ke penemu dalamnya ti datai rinuan Tuhan, urapan ti datai rinuan, nya kena ngiring anak kami, nyadi anak ti nangi ngasi, lalu nyadi anak ti kena nuan. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Dalam nama Apai, Anak, ngau Roh Kudus kami dah bersampi. Semuanya buat? Amen. Amen. Okay. Okay. Bye-bye nak. Have a blessed time. Lalu pagi tu uh, pasal ini ngemai leka jaku Tuhan ngagai kita lalu ngau tu ngelalu ke datai ke mua lalu tempek jari ngagai ya. Amen. Pasal ini. Terima kasih Pastor. Salam, selamat pagi ke semua kita sekali lagi. Pada agi sepihak-sepihak kita, Tuhan kita badas. Berlama-lama ya Tuhan kita badas. Haleluya. Tuhan kita nang cukup ya badas. Pemadas ya tetap sebaka, ndak kalau berubah. Amen. Lalu sekejap ah. Ya, selamat pagi. Terima kasih sekali lagi ke peluang tu dah diberi tu uh, dua berkongsi ke jaku Tuhan. Lalu dia kena merangsang kita pagi tu. Lalu sebedau kitai aku neruska diaja kitai, aram kitai besampi dulu aja kitai pagi tu, kunsi pagi tu. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti serega, Tuhan, kami meri puji, kami meri basa besai ngagai Nuan siku aja Tuhan Jesus. Indah Apai, kami besampi nyerahka gempuru kami pagi tu jari Nuan. Indah nyerahka kumpu mega Tuhan Jesus ti mai leka jaku Nuan. Tuhan, kami ngaku Tuhan Jesus, indah ku ngaku Tuhan kurang penemu Tang Tuan Jesus dalam nuan, nuan deka ngena leka jaku nuan tu Tuan Jesus. Dikena Tuan Jesus ngubah, dikena Tuhan ngangkat ke setiap pengidup kami, ke pengarap kami pagi tu. Tuhan, terima kasih awak ke nuan ti enggau kami ari pun nyentuk ke pengujung iya. Terima kasih Apai, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Ok. Ya, kitai bepun pagi tu, kitai udah muji Tuhan pagi tu, kitai ngasaika hadirat Tuhan nya ukai semina datai ngagai kitai, tang hadirat Tuhan nya terus bekereja dalam pengidup kitai. Amen. Sapa ngasaika hadirat Tuhan pagi tu? Lebuh kitai muji Tuhan. Amen. Tuhan kitai endang badas. Nah, jaku pemuka aku pagi tu, ya dalam kandang-kandang ti ke diatu, kitai mayuh macham utai ti didinga kitai ne ya. Bayak utai ti uhh Dikelingi kitai bayak utai ti jadi laban aja ti didinga kitai. Nah ba dua taun ti kelepas kitai dikejutka kitai dikenyitka nama utai ti nyadi ba kitai dua taun ti lepas dikenyit enggau nama nya enggau kubit ti nyadi ne ya. Kubit ti nyadi ja ukai semina naban ke mayuh nyawa tang mega mayuh utai ti utai ti jadi lepas nya indah pendidikan tebantut Pengawa orang mayuh lenyau pengawa indah ba ruang bilik mega mayuh utai ti nyadi. Ukai semina nya aja, indah keruntuhan moral mega nyadi indah ba komuniti, indah ba utai ti ngelinggi kitai. Nah, baru-baru tu bila nya bapa hari ti lepas mega aku bisi meda nama nya sigi mega utai ti nyadi. Menua ti utai ti enda dikala disadang kitai, utai ti nyadi indah ba minggu nyin lebuh ku macha news aku tepeda ke Menua Korea Selatan. Bisi meda nya kita? Menua ke Korea Selatan nya tadi kena ke ngagai bahagian ti Seoul nya kena ampuh bah ti chukup iya besai. Nah, nya munyi ke pansik sida iya ti dibacha aku ba news ti keluar nya uhh bah ti nyadi tu uhh sepengelama 80 tau 80 taun ti udah tu bah ti paling iya Teruk amai nyadi ba menua sida din. Indah kandang ke ba berapa hari ti lepas aku macha iya bisi nama nya bisi 163 iku penduduk nya tadi sida lenyau endur diau reti nya rumah sida tenggelam indah 751 bangunan ditenggelam ke ai. Reti nya tadi ampuh bangunan ti ke chukup-chukup iya peninggi iya diampuh ke ai. Tang enda enda nyangka enda semina nya aja bisi mega bebadi naban ke nyawa. Tang aku enda pasti ti nama nya enda pasti bapa ti angka tang ti ba maya nya kemari aja bisi bapa ti taja ja angka aja bisi dalam enam lapan iku ti taja nya ke kandang ke taja tang mungkin akan meningkat. Datai ke sehari tu laban nya bah nya tetap iya majak iya jadi ba teja ja. Tang kitai besampi ke menua Korea Selatan. Indah pagi tu menyadi ba minggu minggu preaching preaching ti minggu ke lepas kitai ninga Pastor Philip ngemai kitai nama nya belajar ari pengidup Zakius. Indah pagi tu ukai seninjik enggau utai utai ti jadi nya teja aku deka mai kitai iya nya meda siti mega cherita. Aku mai kitai pulai ngagai zaman Kanak-kanak kitai zaman Sunday school kitai aja bekenang ke ba bup kudus ba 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 pemungkal enam sembilan ngagai 22 nya cerita tentang bah ti besai ti ngapus ti nganyut ti nama nya ngerusak ke semua utai. Nah aram kitai Bala ti ba hall ditu, ba gerija tu indah bala menyadi ti enggau kitai gempuru online pagi tu. Dini-dini endur kitai ba rumah, aram kitai sama muka aja ba Pemungkal bab ti keenam ayat 22 ngagai ayat semilan ngagai 22. Nah. Okey, udah sedia kitai? Ti kitai udah sedia, aku macha ke kitai au. Okey, tu aja cherita pasal bah ti besai. Ina ba Pemungkal bab ti keenam baris semilan ngagai 22 aku macha ka kitai semilan ngagai sepuluh tu jerita pasal Noah. Iya bisi tiga iku anak lelaki, Sem, Ham enggau Japet. Noah nya orang ke nadai. penyalah. Semina iya siku aja ke lurus lebuh rambau iya kelia. Iya diau begulai sejalai enggau Allah Taala. Nah, ayat ti ke-11, Tang semua orang bukai jai magang di mua Allah Taala, lalu penyai udah ngelekai ngagai semua endur. Lalu ke ayat ke-12, Allah Taala merening lalu meda penyai dunya, laban semua mensia bela ngereja penyai magang. Seterusnya Allah Taala lalu bejaku enggau Noah, Aku deka ngeluska semua mensia. Aku deka ngerusak sida abis lengis laban dunya tu penuh laban pengawa sida ke jai. Indah baris ke 14, 15 nya ke muncak utai ti nyadi ditu. Aku macha kitai gaga sebuah bandung ke diri empu ngena kayu ramu ti manah. Sapat bandung nya ngagai mayuh bengkah bilik lalu pelali iya ngena tal ari dalam enggau ari luar. Ayat ke 15, pemanjai iya 133 meter, buka iya 22 meter lalu peninggi iya 13 meter. Ayat ti ke-16, Gaga perabung ke bandung nya, lalu gaga lubang penyenguk 44 sentimeter peninggi entara perabung enggau gandung bandung nya. Gaga tiga tingkat dalam bandung nya, lalu gaga siti pintu ba tisi bandung nya. Ayat ke-17, Aku deka ngasuh ai bah ngampuhka dunya kena ngerusak semua utai ti idup. Semua utai di dunya tu deka mati magang, tang Aku deka ngaga siti sempekat enggau nuan, enggau nuan, nuan, bini nuan, sida anak nuan, enggau bini sida enda tau enda tama ngagai bandung nya. Ayat ke seterusnya, 19 ngagai 20, Lebuh nuan tama ngagai bandung nya, Bai siku lelaki enggau siku indu ari semua bansa jelu, enggau semua burung, bansa burung ngambika sida mengkang idup. 21 bai semua bansa pemakai ke kita empu enggau ke sida. Lalu ayat 22 kitai meda dia, Noah lalu ngereja semua utai nitihka asuh Allah Taala. Nah, pagi tu batang ajar ti deka bai aku ngagai kitai aja bejakuka pasal Nyedia ke bandung Jesus. Padah ngagai sepiak-sepiak, nyedia ke bandung Jesus. Reti nya pa nya tema ti deka bai ku pagi tu. Indah lebuh negu mimit latar belakang sebedau ba sebedau ba pemungkal nya tadi, indah ba ayat satu ngagai lapan aku negu mimit nya pasal nama utai ti nyadi ba ayat ti sebedau nya. Ba baris sebedau nya kitai meda ba ba pemansut atau Ba pemungkal enam satu ngagai lapan iya nya mayuh macham penyai ti udah dikereja mensia. Indah sebaris ke sebedau nya satu ngagai lapan aja ukai semina mayuh macham ukai semina penyai dikereja sida iya tang ari segi runding sida iya mega ari segi nama nya ari segi utai pikiran sida iya mayuh Enggau utai ngerunding utai ti kejai, reti nya ukai semina utai ti kejai, utai ti kamah ti kitai meda diatu segi ari segi moral sida, pengidup dia sida jauh ari ti ngerinduka Tuhan dia. Indah ba Pemansut enam, semilan ngagai 13 nya mega kitai meda lebuh Tuhan meda penyai semua mensia nya majak nambah penambah lalu dunya nya tadi nya penuh enggau nama nya enggau utai ti kejai ti dikereja dia. Nadai utai ti badas siku deh mensia Di bebalut enggau enggau penyai utai ti ngereja utai ti kena ke deka Tuhan. Dia Tuhan mutus ati iya deka nama nya munyi ke dibacha kitai tadi iya deka ngerusak ke semua utai ti digaga iya ciptaan iya ukai semina mensia tang mega jelu-jelu semua utai ti idup ti ba dunya ti taja. Indah ba pemansut bab ti ketujuh dia Tuhan lalu mutus ati deka nurunka ujan sepengelama 40 hari, 40 malam ngujungka bah ti besai. Nah, kitai meja taja pia dalam dunya ti penuh enggau penyai kitai meda bisi munyi ke bacha kitai tadi bisi siku orang ti dalam nyangka ambi kurang 500 iku orang ba maya nya kada enda lebih tang bisi siku orang ti nama nya orang ti naka ulih iya nama nya idup nitih ke jalai Tuhan. Ditu nama nya laban nitih ke latar belakang ti taja nya Noah tu tadi siku orang ti nama nya idup naka ulih iya nitih ke jalai Tuhan laban iya nemu iya beteladan ke aki nya Enok ti amai-amai nama nya datai semak ke diri empu ngagai Tuhan ba maya nya. Nah ba seterusnya kitai meda ba pun ba baris 14 bedau bah besai nyadi Tuhan. dulu bejaku enggau Noah. Nama te ku iya, dikena nyediaka diri Tuhan ngasuh iya ngaga siti bandung. Indah bandung munyi ke pansik tadi kitai macha ba ba baris ke 15 bandung tu ukai semina nemu ti bandung ti dalam bahasa Batera ukai semina perau kapal ti besai nyangka ukai ukai kapal ke besai agi ke di bandung ti besai ni munyi ke pansik nya tadi indah ba baris 15 nya nyebut pemanjai Bandung ti diasuh Tuhan gaga Noah tu aja 133 meter nyangka nya ti pulai kitai ngagai kaki. Kada nya 500 lebih kaki pen ya pe pemanjai aja tadi. Lalu uhh buka iya nya 22 meter lalu peninggi iya 13 meter. Aku bisi macha sekeda pansik ti taja nya nyangka uhh bulih dikesemakan pemesai bandung ti digaga Noah nya tadi pemesai iya Enda nyalah baka siti stadium bul, ukai stadium bul ba menua kitai Malaysia ditu, mit kitai ditu. Indah stadium bul ba menua orang Eropah dia indah disema ke bisi sigi selalu endur orang Olimpik nya stadium renang. Nya pemesai iya lalu mega nyangka peninggi iya lebih agi tinggi ari menara KLCC enti kitai meda nya sebab kitai kala bisi kin nya kitai selalu orang ngambi gambar ti kitai meda tuchung tinggi nya lebih agi peninggi iya ari nya. Bandung ti asuh Tuhan sedia ke Noah nya tadi. Indah ba baris 22, Noah lalu ngereja semua utai nitih ke asuh Allah Taala. Nah, tu aja cherita latar belakang sebedau Tuhan ngerusak mensia, sebedau Tuhan nya tadi ngereja ngelus ke semua utai ari nama utai ti tekereja ke mensia ba maya aja. Nah, menyadi lalu pagi tu aram kitai sama-sama belajar Berapa-berapa iti pekara iya nengah pengidup Noah tu tadi. Enda keterubah iya, beberapa iti utai ti ulih diperatika kitai ari Pemungkal bab ti keenam baris semilan ngagai 22, iya nya keterubah iya nya ba Pemungkal baris enam eh bab ti keenam baris semilan ngagai 22 sigi utai ti keterubah iya utai ti ulih dipelajar kitai iya nya lebuh kitai belemati ke jalai cherita ti udah dibacha kitai Nengah pengidup Noah tu tadi, indah ba pemungka enam aja semilan ngagai 22 tu tadi, ke bendar amai enti kitai meda nya, ke bendar iya amai ukai semina ngenang pasal pengidup Noah ditu, tang ke bendar amai aja ba tengah-tengah aaa nama mesej tu nya ke bendar amai aja bejaku ke pasal Kristus, Kristus ti Penatai Kristus. Kristus ti nyadika pusat ba nama nya ba cherita ba Noah tu ditu. Enda, Kristus ti bekereja dalam pengidup Noah. Nya ke bendar iya bai. Dan enti kitai beratika dia, enti kitai beratika Tuhan milih Noah nya tadi Enti kitai beratika, Tuhan ukai milih Noah ketegal iya manah agi ari orang bukai. Nah, endang amai semina siku Noah aja ti badas agi ari bukai. Tang ke enti kitai beratika ditu, Tuhan iya ukai milih Noah ketegal ketegal Noah tu badas ari orang bukai. Tang ketegal Tuhan kitai nya badas. Iya penuh enggau pengasih, nya alai Iya milih Noah. Baka nya dalam pengidup kitai, Tuhan mega milih kitai. Ukai ketegal kitai tu chukup badas, ukai ketegal nuan enggau aku tu chukup landik agi ari siku nyin tadi eh pandai agi siku nyin enda. Tang ketegal Tuhan ti penuh enggau pengasih, ketegal Tuhan ti penuh enggau ati Tuhan ti manah nya tadi, nya kebuah Iya milih nuan enggau aku. Amen menyadi. Nah, enti kitai meda dia mega Tuhan ti penuh enggau pengasih nya mega Iya milih Noah. Endang amai lebuh kitai meda aja Tuhan Iya meda ati Noah nya tadi. Noah tu tadi munyika cherita dia, iya naka ulih bejalai enggau Tuhan. Reti nya bejaku bejalai enggau Tuhan nya amai nadai maya nya Tuhan nya tak bejalai baka nya enggau Noah. Tang disema ka Noah pengidup Noah tu tadi iya bejalai enggau Tuhan. Reti nya iya amai-amai nama nya naka ulih belajar belajar ari neladan inuk tu tadi aja deka datai semak ngerindu ka ati Tuhan. Menjalani kehidupan ti ngerindu ka ati Tuhan. Nah, ti kitai meda ditu menyadi nengah pengidup Noah tu tadi kitai berematika Tuhan ngayanka ngagai nuan enggau aku aja bahawa kitai diselamatka, kitai dilepaska, kitai diampunka ukai ketegal nuan enggau aku ti badas. Ukai tegal pengawa badas dikereja kitai, oh siku nuan landik ngereja tu, reti nya. Manah meh Tuhan ko nuan. Enda, tang Tuhan ngampunka kitai, ngelepaska kitai, nyelamatka kitai ketegal iya nama nya? Ketegal. Pengasih iya ti pechuma diberi iya ke nuan enggau aku. Amen. Menyadi, nya utai ti disemaya ke Tuhan enggau kitai. Nya utai ti pelajar kitai ari pengidup Noah tu tadi. Tuhan nya meda isi ati kitai. Tuhan nya meda nama utai ke dalam ati kitai din. Taja pun kekadang pengidup kitai tu tadi nya singkang kitai tejelemi anang irau menyadi. Nya adalah proses kitai betumbuh dalam Tuhan. Tang anang majak ngereja iya. Kitai terus angkat nyingkang ngagai Tuhan. Nah seterus iya menyadi ba Episus bagi ti kedua baris lapan ngagai semilan nyebut, Laban kita udah diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap, pengelepas nya ukai utai ti ulih kita ari pengawa kita, pengelepas nya pemeri Allah Taala ukai dari ari pengawa ti dikereja kitai. Nah menyadi lebuh kitai merening ditu tanpa pengasih Tuhan Nyangka Noah mega tengelam dia. Tanpa pemanah Tuhan, pengasih Tuhan nya tadi, nyangka Noah nya nadai ulih nyeliah ari bukai Noah mega tengelam dia. Tang tanpa tang ketegal pengasih Tuhan nya, Tuhan nya tadi lalu bejaku ngagai Noah. Nah, kitai meda ditu nengah pengidup Noah, kitai meda iya nya bukti Tuhan bahawa Tuhan nya endang deka nyelamatka kitai. Ukai semina aku enggau nuan, tang mega orang ti ngelingi kitai, kaban belayan kitai, bansa bukai mega, ukai semina bansa kitai Iban dia, tang semua bansa ke jaku Tuhan nya dia. Pia mega nengah nya pengidup Noah kitai meda bukti Tuhan nya mega iya sereta deka ngelepas ke orang ti dikerinduka iya. Amen. Padah agi sepiak, aku orang ti dikerinduka Tuhan. Amen. Pengelepas nya udah datai ari Tuhan Jesus siku aja. Amen. Nya janji Tuhan ngagai kitai. Nah menyadi seterusnya ba ditu kitai udah meda uhh udah meda aja Tuhan chukup iya sabar nya enti kitai meda uhh kitai macha ba bab-bab ti seterusnya sebedau Tuhan tu uhh nama nya uhh nyadika bah nya tadi ngelepaska bah ti besai Tuhan chukup sabar nya indah Tuhan tu tadi iya ngeletak Maya indah ba Noah. Iya dulu bejaku ngagai Noah dia, ngasuh Noah tu majak datai ngagai iya Tuhan tu. Iya enda tekala nya iya ngelepaska bah nya tadi. Ba maya nya mega enti kitai bacha Noah tu tadi iya naka ulih mega, naka ulih iya meransang orang bukai maya nya dia. Eh datai, Tuhan deka datai tama ngagai bandung sediaka. Tang orang maya nya enti kitai macha ba bab seterusnya eh majak berami Ba endang sigi baka pengawa kitai ke diatu, berami, kawin majak nya dia, besuka ria, pesta pura, enda enda nama nya uhh enda sedar, enda nangi ke nama utai ti deka ke utai ti padah ke nuah maya nya tadi. Nah tang sigi utai daripada kitai ba pengidup nuah taja pun baka nya nuah naka ulih iya madah ke taja nya. Nya bukti kesabaran Tuhan ngagai kitai mega menyadi. Kekadang lebuh uhh Tuhan tu nya bejaku ngagai kitai. Kekadang Tuhan tu mega iya meri peluang enggau ruang endur kitai datai ngagai iya. Amen. Lalu kitai meda baka nya mega Tuhan penuh enggau penyabar ke nuan enggau aku menyadi. Nya iya meri peluang, iya meri ruang, pia megi iya meri masa ngagai kitai datai tama ngagai bandung iya. Reti nya nama? Tama ngagai sapa? Bandung tu enda nyalah ulih dikesema kitai baka Jesus. Datai ngagai Tuhan Jesus enda Tuhan meri kitai peluang. Nah sebedau hari Tuhan nya datai, Tuhan meri kitai peluang. Indah sebedau bah nya datai, Tuhan dulu bejaku ngagai Noah. Nyedia ke bandung, ku iya, awakka nuan sisi keluarga nuan ukai semina sida sebilik tang macham-macham jelu indu enggau ke lelaki mega tama ngagai bandung laban semina nengah Jesus nya pengelepas nya datai. Nah, menyadi kitai meda ba uhh ba Dua Peter bab ti bagi ketiga lapan ngagai semilan mega nyebut aja, Tang anang enda ingatka utai siti tu menyadi, ba Tuhan sehari baka seribu taun, lalu seribu taun baka sehari. Tuhan ukai lubah ngamatka semaya Iya munyi ka sekeda orang, tang Iya sabar enggau kita, laban Iya enggai nejuka indah siku kita dirusak tang semua nesal ati. Nah kitai meda ba dua Peter bagi ketiga lapan ngagai semilan Tuhan nang sabar ngagai kitai. Tuhan nang sabar ngagai semua orang. Iya ati iya nya chukup amai, pengasih nya chukup amai ngagai kitai. Iya meri peluang meri masa ngagai kitai datai ngagai iya. Nah guna peluang ti diberi Tuhan nya endur kitai datai ngagai. Tuhan Jesus. Amen. Indah enti kitai bisi bakih kini. Nadai ngawa baka Noah peransang sida. Nadai ngawa enti kitai lebuh kitai meransang sida iya sida iya bedau tebuka, sida enggai bedau maya nya. Tang nadai ngawa baka Noah kitai udah menjalanka tanggungjawab kitai sepenuhnya Tuhan Jesus ti Tuhan ti nama nya ti ngereja pengawa iya. Amen. Bagi kitai nya kitai nerang, madah, ngansak, meransang. Tang Tuhan ti seterusnya bekereja. Anang stress kitai lebuh kitai meransang orang nya tadi. Anang sigi maya iya kekadang kitai nginjil ngagai orang, bejalai ngagai orang meransang ngagai orang, eeh ku orang anu kitai. Ndai ngawa indah bisi orang mega mayuh pengalaman ti taja. Tang pengawa kitai terus meransang, meransang, meransang ari setiap hari demi hari nya. Agi sekumbai hari kitai terus meransang pangan diri. Amen. Nya utai ti keterubah, utai ti Diperatika kitai ari nama nya cherita pasal Noah nya. Indah keterubah nya tadi kitai beratika iya bejaku ke pasal Kristus ti dalam cherita nya. Tau ukai endang sigi amai Noah tu orang ti nya tang ke ke bendar enda cherita tu nya bepusat ke Kristus nya tanpa Tuhan kitai enda ulih enda iya enda ulih nadai utai ti ulih dikereja kitai tanpa Tuhan. Nah, seterusnya menyadi. Indah kedua, nengah pengidup Noah mega kitai meda iya nya baka ni ka Tuhan nya ngamat ke semaya iya. Nah, lebuh kitai macha tadi, macha ba cherita pasal Noah tu tadi, nama utai ditempuh iya ba bab ti seterusnya, indah sebedau nya, kitai meda semaya Tuhan tu dikamat ke nengah pengidup Noah. Indah lebuh Tuhan besemaya, Iya deka ngamatka semaya iya. Amen. Nengah pengidup Noah nya mega, Tuhan nya udah ngaga semaya ke nuan, ngagai nuan enggau aku. Lebuh Tuhan nya besemaya, kitai pechaya Iya deka ngamatka semaya Iya. Amen. Nya utai ti ditemu kitai. Nah, kitai meda beratika ba penyanggup lama tadi nya, ina ba pengidup Noah. Kitai bemeratika ba pengidup Noah tu tadi nya, ba penyanggup lama tu. Kitai udah meda Allah Taala Bejaku enggau Noah sebedau bah nya datai, Tuhan udah dulu bejaku ngagai iya. Sebedau bah nya utai pengerusak nya datai, Tuhan udah meri pesan ngagai iya, lalu ngasuh Noah ngaga siti bandung. Nyediaka siti bandung dia, enda iya lalu terus datai ngadaka bah nya. Enda. Iya da dulu bejaku, nya nama iya Tuhan kitai tu penuh enggau pengasih. Lalu ngena bandung lebuh bah ti besai nya tadi, Tuhan ti Allah Taala, Iya nyelamatka Noah, ruang bilik iya, Be ukai semina ruang bilik aja tang bala jelu-jelu ti bukai nya mega ne ya. Ukai semina kitai mensia, semua utai ti idup mega. Enti Tuhan nya udah kasih ke utai ti bukai ti idup apatah lagi kitai ti mensia tu lebih agi special utai ti digaga iya ti dempa iya ne ya. Lebih agi pengasih Tuhan ngagai kitai. Amen. Nya utai enda kitai meda udah bekau nya ba bab seterusnya ba pemungkal semilan ayat 11 ngagai 17 kitai meda nama utai ti nyadi. Aja ba bab seterusnya, Tuhan besemaya enda agi ngerusak dunya. Iya besemaya, Tuhan ti Allah Taala tu tadi enda agi deka ngerusak ngerusak dunya. Iya enda agi ngerusak mensia, ngeluska mensia ti tanya nya. Tang kena ngamatka semaya iya kitai meda Tuhan ngengkahka nama engkahka iya enti ba baris seterusnya tadi bacha kitai, Tuhan ngengkahka anak raja ti anak raja nemu ti anak raja kitai pelangi rem nama nya kati ke ah engka raja pelangi meh nya rainbow ko kitai nya nanda ke semaya iya ditanggam iya ngagai kitai mensia. Nya meh semaya Tuhan iya ngengkah ke anak raja nya tadi tanda iya eh lebuh iya ngingat ke anak anak raja tu tadi iya ngingat ke nuan enggau aku. Nya semaya ti diengkah ke Tuhan ba kitai. Lalu kena ke ngambat ke semaya Tuhan ngengkah ke anak raja ba remang nyadi ke kelai kena nanda ke sebengkat iya enggau dunya. Reti nya dunya bejaku ke siap utai ti idup ba dalam dunya nya. Reti nya ke nuan enggau aku. Nah, nya tadi ba penyanggup lama, ba pengidup Noah. Tang ba penyanggup baru kitai mega meda iya nya nama semaya tauka sempekat digaga Tuhan ngagai kitai. Kitai mega ulih meda baka ni ke Tuhan ngamatka semaya iya indah nengah ba bup Penyanggup Baru reti nya New Testament. Kitai meda Tuhan mega bejaku ngagai Maria nya. Kalau macha kitai aku pechaya kitai selalu meh macha indah enti hari Christmas selalu mai message tu nya malam kudus ke kitai diatu selalu mai kitai macha. Pia mega Tuhan mega bejaku ngagai Maria enggau Josep nengah siku melikat. Ja ba Matthew bab bagi kesatu baris 20 ngagai 23 nyebut nya 20. Tang lebuh Josep benung berundingka nya, siku melikat Tuhan begari di mua iya dalam mimpi lalu bejaku, Josep anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan, laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Ayat 21, Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Semua tu semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruan ke siku nabi. Ayat 23, Siku dara bungas deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Emanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Nah, ba penyanggup baru ari ti dibacha kitai tu, kitai meda semaya Tuhan nya mega dikamatka nengah Maria enggau Josep. Aja nama semaya Tuhan nya menyadi nama reti tu ba kitai. Tuhan mega udah besemaya ngagai nuan enggau aku. Baka ni iya ti besemaya ngagai bejaku nengah Maria enggau Josep aja nengah melikat. Pia mega Tuhan nya tadi bejaku ngagai nuan enggau aku. Aja iya besemaya nengah siku Anak Mensia. Sapa nya Anak Mensia nya? Jesus Kristus. Nengah Jesus Kristus kitai enda agi kena pengerusak. Nah, nama pengerusak nya? Utai ditemu kitai, utai ti ngerusak nya reti nya semaya tu ditanggam ngena sempekat iya ba John bagi ketiga ayat enam ngagai 18. Pengerusak nya bejaku ari ngelui ari semua utai. Pengerusak tu ulih bejaku ke utai ti nitihka ba John tiga 16 tu iya nya kitai enda agi kena rusak tang pengidup nya bisi ba kitai nengah siku Anak Mensia. Pengidup nya datai ba kitai. Enda semaya tu ditanggam ngena semekat iya. Iya nya ba John tiga 16 ayat 18 ku macha ke kitai, Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai iya meri Anak tunggal iya, ngambika genap iku orang ke arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak iya ngagai dunya ngambika iya ngakim dunya, tang ngambika iya nyelamatka dunya. Orang ke arap iya enda diukum, tang orang ke enda arap endang udah diukum, laban sida enda arapka nama Anak Tunggal iya, Anak Tunggal Allah Taala. Nah, menyadi, nama utai ti perati kitai ditu? Iya nya, kitai pechaya aja nengah Anak Tunggal iya, Jesus Kristus, Tuhan ngaga sepekat mega ngagai nuan enggau aku. Iya nya, iya ngaga udah ngaga sepekat. Ditanggam iya ba John tiga 16 nya tadi, iya nya, ngaga sepekat ngagai kitai, ngambika kitai nya ngelepaska kitai ari kuasa pemati. Nya pemati nya nadai agi ngikat kitai. Reti nya pemati tu ukai semina ukai bejakuka pasal pemati ari segi fizikal tu, nya pemati mega ari segi kerohanian kitai. Kitai pechaya nah lebuh kitai nerima Tuhan Jesus aja lebuh kitai arapka Tuhan Jesus pemati nya nadai agi ninggang kitai. Tang reti nya pemati ke semengat kitai nya tadi nadai agi ninggang kitai tang pengidup nya datai ngagai kitai ngelui agi ari nya. Amen. Nya nya sempekat nya ditanggam Tuhan ngagai kitai nengah penyanggup baru. Nya ba nyin tadi penyanggup lama Tuhan udah ngayanka sempekat iya nengah semaya iya. Tuhan nya bejanji iya ngaga sempekat anak raja nya dikena iya nanggam semaya iya enggau Noah. Pia mega ba penyanggup baru ngena siku anak mensia. Tuhan nya udah ngaga sepekat ke nuan enggau aku. Iya nya nengah siku anak mensia, kitai enda agi kena pengerusak tang pengidup nya datai ngagai ba kitai ulih siku anak mensia, iya nya Jesus Kristus ti ngelepaska kitai. Nah menyadi, indah ke seterusnya, nama agi utai ti ulih dipelajar kitai ari cherita Noah tu tadi? Ayat ketiga, utai tu ulih dipelajar kitai ari pengidup Noah tu tadi aja bejakuka pasal dalam semua utai ti ditempuh kitai pengasih Tuhan nya mega diayanka. Kitai meda enda iya lebuh Tuhan ngengkahka bah nya tadi enda Tuhan nya 40 hari 40 malam indah 150 hari nadai Tuhan nya enda ingatka Noah enda iya. Kati bayangka enti udah bah nya 40 hari 40 malam 150 hari Tuhan nya enda ingat ke Noah. Baka ni Noah? Sangkai ke sangkai ke enda? Kada enda abih pemakai dia kini. Kada enda chukup bau kini bandung ti dalam nya, indah jelu dalam nya nya. Bayak tai kitai mensia ulih deh tuchi tang jelu tu mayuh nya ukai semina siku dua aja jelu nya dia. Mayuh nya. Tang kitai meda dalam utai ti ditempuh Noah nya lebuh Tuhan besemaya bejaku nengah iya. Kitai pechaya nengah pengidup Noah nya mega sigi utai dipelajar kitai nya mega iya nya pengasih Tuhan nya diayanka. Tuhan enda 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 kala enda ingat ke iya 40 hari 40 malam 150 hari nyentuk ke sangkai Tuhan nya tetap ingat ke Tuhan eh ingat ke Noah. Kitai meda sepengelama Noah dalam bandung Tuhan enda kala enda ingat ke iya. Tuhan besemaya ke anak raja ba remang nanda ke iya mengkang bisi enggau Noah Ba maya ti chukup kitai meda dia. Ba maya ti chukup ka Tuhan. Bah, surut, tanah, rangkai, Tuhan ngasuh Noah enggau bini anak iya indah anak bini ngagai anak iya mega laki ngagai anak iya mega indah jelu-jelu bukai pansut. Ba maya ti chukup aja Tuhan mega pengasih Tuhan nya mega nyata dalam pengidup kitai. Amin. Ba utai ti tempuh kitai, ba nama utai ti nya kitai dalam semaya Tuhan nya Iya mega pengasih Tuhan nya tetap diayanka. Enda iya enda ngelakka kitai kediri. Nah, menyadi, enda nyalah baka nya mega ba pengidup kitai. Nah, baik penanggul ba nama-nama nama-nama utai ditempuh kitai, ba nama-nama ba penanggul ti ditempuh kitai. Baik nya penanggul dalam ruang bilik kitai mega. Jangka nya kaul laki enggau bini mega. Nya kaul anak enggau apai kini mega. Kaul anak enggau menyadi mega kini. Enti struggle dia kini, kitai pechaya Tuhan tetap bisi jalai. Nah, lebih ari nya mega ba pekerjaan mega uhh kitai mega uhh nyangka uhh tauka kitai ti struggle begiga ke pengawa mega kitai pechaya ba dalam utai ti tempuh kitai nya janji semaya Tuhan nya mega di pengasih iya mega diayanka. Nya reti nya Tuhan Aga nangga ke pengasih nya diayan ke ba maya ti chukup. Amen. Ina ba pelayanan kitai kidi struggle ga kidai indai dalam dalam musim kubit tu tadi ne ya. Enti dulu suba kitai ngagai orang ke rumah dia dalam kubit ti benung jadi suba umai berkat kitai datai ngagai orang nya dia nadai orang takut kitai. Tang dalam musim kubit semua orang nagang kitai kin ya. Anang kitu Reti nya, musim kubit nya tadi, lebuh kitai ngawa orang kiya nya tadi, kitai tu enda nyalah mai penyakit tauka mai berkat. Tang sebedau kubit nya suba, ooh orang ke begiga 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 ke kitai nya, ih datai ngagai aku sanu besampi ngagai aku, besembiang ngagai aku. Reti nya, tang tu jaku tundi lau, tang lebuh kubit ti nyadi nya tadi, eh anang guai kitu anang guai kitu. Tang kitai ba maya iya chukup, kitai nemu dia mega Tuhan menebalika keadaan mega diatu orang mayuh. Indah kitai meda orang mayuh nguna peransang ke, Eh datai kitu anu besampi ke kami, datai kitu anu uhh peransang kami. Nya utai ti Tuhan muka jalai semua nitih ke semaya ti chukup ke iya. Pengasih Tuhan nya diayanka. Nah ba pelayanan kitai mega Ya, Tuhan nya muka struggle kini kitai mela, komitmen kitai kini lelak kini kitai indah baka sida menyadi kitai ti ngirim puji sembah hari enam jam jalai kitai diatu nya enti hari kami landih suba ngagai ngagai gerija kitu. Diatu puji Tuhan lah laban flyover tang flyover nya jangka aku ok lah 50 ari 100% lah ulih nyelamatka tang kekadang iya enti ngagai hari kami landih dia lima minit aja sepuluh minit ke udah datai ditu kekadang Nyuka setengah jam lebih, 45 minit. Bayangka bala bukai ti datai ari area ti bukai kin, ari Matang nya gym semua dia. Nya iya enti ngena manual jangka ku begetal kaki nya enti iya ti deriba nya iya. Tang dalam semua utai nya kitai pechaya Tuhan nya mega tetap enggau kitai. Ketegal pengasih Tuhan nya mega diayan dalam pengidup kitai aja kitai pechaya Tuhan nya mega Deka pengasih Tuhan nya deka nama merelaka kitai melayani enggau ati ti penuh enggau sukacita. Nah, ba nama agi utai penanggul dia? Anak ti besekula kini. Nah, tu memang struggle iya. Mayuh utai ti nyadi. Anak ti besekula nya tadi nyangka penyanggul sida enda baka kitai besai tuai, enda baka kitai ti bekereja. Nyangka penanggul sida kini, sida iya tusah deka nama nya menyesuaika diri empu belajar enggau sistem ti baru kini. Mayuh kereja rumah kini indah bapa minggu ti kelepas meda bala nembiak kitai tedika kekadang si kekadang nama nya ketawa kekadang tang nya meh nembiak sekula ditu mesti adap nama tai nya sinu kitai meda sida iya tang mungkin nya tadi bala ti udah abis pom lima kini tadi deka nyambung struggle kini dalam nyambung nama nya pelajar sida ngagai pelajar ti bukai masuk pom enam kini ngagai kolej ti bukai struggle tang kitai pechaya Dalam semua utai ti tempuh nya tadi, pengasih Tuhan nya tetap diayanka. Reti nya, Tuhan nya deka muka jalai. Nah, anang stres anak kita ti besekula, kitai pechaya. Tuhan nya tetap muka jalai. Tuhan nya deka ngena pengidup kita mega. Amen. Lalu nama agi penanggul ti bukai mega indah ari segi pengerai kini. Ari bayak nya pengerai tubuh, pengerai ke pengidup rohani kitai kini, kitai pechaya pengasih Tuhan nya mega tetap. Baka ni Tuhan meda ati Noah nya tadi? Pengasih Tuhan nya tetap bisi enggau kitai dia lebuh kitai nempuh nya. Nah, menyadi kingatka tu, enda milih nama-nama penanggul ti ditempuh kitai, kitai pechaya akan ada terang ba pengujung iya. Indah enda milih nama-nama penanggul ti ditempuh kitai nginjau mimit jaku ribai ko orang nya dia. Aku quote quote ari sigi jaku nya dia, No matter what you are going through, there's a light at the end of tunnel. Reti nya Nyangka kitai tu nadai terung nya ba tang kitai bisi mega nama nya enti kitai ngagai matang ke bisi ke mega kitai tama ensuruk nama nya ensuruk jematan ko kitai. Jadi semua baka nya enti kitai deriba nya bayangkan nyangka kitai ditu di Semenanjung mayuh nyangka kitai ditu nadai terung tang ba enda nyalah baka tu dia nya lebuh kitai deriba nengah terung terung nya tadi amai bisi lampu tang iya gelap. Enda lebuh aku sekali deriba ari KL deka ngagai ngagai nama nya ngagai eh ari Pulau Pinang deka ngagai nama nya ngagai KL melalui udah limpas ipuh mimit melalui sigi terung lebuh terung enda lain asai kitai deriba kitai teleba deriba ba menua kitai tu tak lain asai tak gelap asai ke semak kerita semak kitai dia asai ka mangki asai Tang lebuh deriba nya utai ke enda jalah baka tu iya tadi lebuh kitai bejalai ba baruh tanah reti jalai baruh tanah ba terawung nya tadi taja pun gelap taja pun petang utai nya dia bisi sama sama api tang ba pengujung terawung nya lebuh kitai deriba kitai mega deka tetap meda chaya nya enda kitai selalu tak nengah utai ti petang nya baka nya jaku Tuhan disema kitai dia aja dalam semua utai penanggul ti tempuh kitai ba setiap utai nama struggle kitai Ba pengujung iya akan ada terang ti bisi kitai nya. Enda semua, enda enda selalunya kitai akan nempuh tai keja. Tang dalam tai tempuh nya tadi kitai pechaya Tuhan nya pengasih Tuhan nya chukup ke nuan enggau aku. Amen. Nah menyadi baka nya mega nya pengasih Tuhan enggau baka ni pengasih Tuhan enggau Noah baka nya mega Pengasih Tuhan enggau semua kitai. Amen. Iya tetap deka ngamatka semaya Iya. Semaya Iya deka nyelamatka kitai. Semaya Iya deka ngelepaska kitai. Semaya Iya deka ngampunka kitai. Semaya Iya deka merekatka kitai. Tuhan nya amai. Enti Iya amai-amai deka merekat, merekat meh Iya. Laban jaku Tuhan, semaya Tuhan nadai menyebut, Eh, nadai. Enda. Iya tauka Amen. Nya aja jaku Tuhan. Nya semaya Tuhan ngagai kitai. Saut Iya. Nah, aku mai kita meda ba 2 Korin bab eh bagi ke-12 ayat 9 ngagai 10. Aku macha ke kitai, Tang ko Tuhan bejaku ngagai aku, Pengasih aku chukup ke nuan, laban kuasa aku nyadi pemadu badas lebuh nuan lemi. Nya alai aku deka lebih agi agi gaga ati temegahka pengelemi aku ngambika kuasa Kristus meruan dalam aku. Ayat ke-10, Nya alai, ketegal Kristus aku gaga ka pengelemi aku dipechat, dikeduan, diperinsa, enggau dituntung mayuh macham penusah, laban lebuh aku lemi, aku kering. Nah, tu tu jaku Tuhan. Kitai claim dalam jaku Tuhan tu, dalam pengelemi kitai, dalam struggle ni kitai, pengasih Tuhan nya udah chukup. Reti nya, Tuhan nya chukup dikena ngemutal ke semua penanggul kitai. Amen. Nadai utai ti Te nya kitai. Tang pengasih Tuhan nya udah chukup dikena kitai betempuh ke penanggul kitai. Reti nya Tuhan nya, Tuhan Jesus nya dah chukup. Nadai utai bukai nya ti ulih ngemutarka penanggul kitai tang nengah Jesus siku aja. Nah penudi iya menyadi. Nah ke penudi iya nama agi utai ti ulih dipelajar diperati kitai nengah pengidup Noah tu tadi. Ke penudi iya menyadi enda pengidup nengah pengidup Noah mega nya ngingatka kitai akan hari Tuhan ti deka datai. Dia, nengah pengidup Noah nya tadi ngajar kitai, ngingatka kitai akan tiba mega hari Tuhan nya deka datai. Reti nya enti bejaku ke pasal nyangka lebih agi kasar kini jaku, iya nya penghakiman hari Tuhan nya deka datai. Nah, ba 2 Peter bab ti ketiga ayat 10 nyebut, iya nya Tang hari Tuan deka datai baka penchuri, langit deka lesap enggau munyi ti inggar, lalu semua utai deka luluh magang laban api, lalu dunya enggau semua utai ti udah dikereja di dunya tu deka di ayan ke magang. Nah, hari Tuhan deka datai ba 2 Peter tu bagi 3 ayat ke 10 tu nyebut penatai Tuhan nadai siku orang ti nemu. Nya enda nyalah baka pencuri baka nya ti kitai ke the ti kitai meda bisi ke cerita the place nya nadai ilap aja tadi. Baik tu ilap pun kitai nadai meda ne ya. Kenayang pun kitai nadai nadai siku mensia nemu tang hari Tuhan nya tetap deka nyadi menyadi. Nah nengah jaku Tuhan tu nya nama utai patut dikereja kitai menyadi sebedau penatai Tuhan tu sebedau penatai hari Tuhan tu datai nama utai dikereja kitai menyadi. Nama utai ti patut dikereja kitai? Tuhan kitai meda Tuhan udah meri pesan ngagai Noah. Sebedau hari Tuhan nya datai, bah nya datai, Tuhan dulu bejaku nengah Noah. Iya nama ke iya? Noah, sedia ke bandung, ku iya. Iya sedia ke bandung, ke iya madah ngagai Noah nganti ke penatai ai bah. Nah, kitai meda nya dia. Tuhan ti sama mega Bejaku nengah pengidup nuan enggau aku menyadi. Tuhan ti sama mega ti udah bejaku nengah Noah, Iya mega meri pesan ngagai kitai. Nya iya, indah nama utai ti patut dikereja kitai menyadi. Nah, aku ingatka lebuh bulan berapa ke dibanjir ti nyadi ba kitai tu. Aku selalu meda aging, pengidup aging. Lebuh enti iya meda ai setakan tu udah niki, udah ke masuk parit udah masuk, Udah dulu aging besedia. Nama nya utai ti kenda tau ti basah baka wire tu kini diangkat ke atas. Nyentuk ke tunggis mega. Tunggis nya ukai nemu te nya dia. Kebal tunggis nya besi. Tang munyi ku iya taja udah diikat di rantai tetap mega diangkat ngagai endur ti utai ti tinggi. Anang agi peti ais. Reti nya nama utai ti pelajar aku ari pengidup aging. Lebuh iya meda ai setakan nya udah ari nyin udah te nya nya ai nya udah majak besai-sebesai iya terus besedia. Nah, enda nyalah baka nya mega kitai menyadi sebedau Hari Tuhan nya datai, kitai patut besedia. Baka Noah mega sebedau bah datai, Tuhan dulu bejaku ngagai iya. Nama utai ti patut dikereja kitai menyadi? Nama utai ti patut disedia kitai? Padah ngagai sepiak nuan, Sedia ke bandung Jesus! Padah ngagai sida, Sedia ke bandung Jesus! Reti nya, nama utai ti bejaku ke pasal bandung tu ditu? Nama utai ti ulih di, di, di nama nya dikesema kitai pasal bandung? Nya. Iya nya bandung tu tadi utai ti patut disedia kitai kitai sebedau penatai Jesus nya tadi, penatai Tuhan nya tadi. Nama utai patut disedia? Tuhan ngasuh Noah nyediaka bandung tang ngagai kitai nyangka kitai nadai perau tang kitai bisi gerija nya. Tuhan ngasuh Kitai mega pesan Tuhan ngagai kitai awak ke kitai nyedia ke gerija. Reti nya gerija tu ukai semina bejaku ke pasal bangunan, nyedia ke tubuh Kristus. Kitai nyedia ke tubuh Kristus ngambi ke kitai ngempung tubuh Kristus nya tadi ngambi ke nadai siku ditinggal ke lebuh hari Tuhan nya datai nya. Nadai siku nadai enda nerima pengelepas nya lebuh hari Tuhan nya datai. Kedua, Nama ti disedia kitai nyediaka nama nya orang bukai mega. Bayak nya udah nemu Tuhan, nembiak Tuhan, bayak nya enda ngira besai tuai. Eda nama utai dikereja kitai nya ngelatih, nyikap, ngangkat lalu ngempung orang. Baka utai dikereja kitai. Kitai terima kasih ngagai gerija kitai. Kitai bisi ngadu kitai baka tu laban kitai meda nama nya kitai ngemeratka sebedau utai ti nya kitai ngemeratka pertumbuhan bala raban kitai. Lalu ketiga, ai nya nama utai patut disedia kitai? Ai nya nyediaka ruang bilik kitai. Nah, tu chukup beguna amai. Ruang bilik tu chukup beguna amai. Ruang bilik ti kering ai nya ruang bilik ti bepanggai ba Tuhan Jesus. Nya amai terkadang taja baka ni kitai nemu Tuhan nang sigi amai bisi penanggul meh ditempuh kitai ba ruang bilik. Kadang-kadang kitai besengki jaku kini tai nya. Nyang tang nya enda baka orang ti tanya nya. Nya reti nya pengidup kitai harmoni tanpa utai ti nyadi tai taja besengki tai keja kitai kekadang enda kitai nemu keharmonian kitai enggau pangan diri tang nyedia ke ruang bilik tu tadi nya utai ti chukup iya beguna mai nama utai disedia kitai nah gaga pemeli atal kitai mai ngempuru ke anak kitai besampi begulai laban kitai enda nemu nama ti penanggul anak kitai penanggul ti tempuh sida iya lain penanggul ti tempuh kitai lain pengawa kitai lain tang lebuh kitai begulai besampi ngagai Tuhan. Kitai nemu Tuhan nya deka ngayan eh penanggul siku-siku tu. Baka ni kitai ngemutalka tanya nya? Nah, nama kebuah agi nyediaka pandung ba ruang bilik kitai nya reti nya mai Jesus tama ngagai ruang bilik kitai. Awakka anak, generasi, keluarga lalu kaul kitai diberekat. ulih Tuhan. Lalu keempat, nama utai ti disedia kitai mega iya nya pelayanan kitai. Nyediaka semua pelayanan ti bisi kitai aja dikena meransang pangan diri. Ukai meransang kitai tu aja tang meransang orang bukai mega. Nengah pelayanan kitai meransang kitai ngangkat ke pangan diri. Gerija kitai tebuka ngagai semua orang ti nama nya ngagai orang semua orang ti deka dikena Tuhan mela ukai semina ba mua tu aja tang nyangka enti kita bisi pemeri enggau orang bekunsi nginjil kini enggau orang nginjil nyangka kitai nadai ulih mai main gitar maya nya nangka kitai nadai ulih nama nya mai jaku Tuhan kini tang lebuh kitai enggau orang dia udah chukup nya reti nya dalam sampi kitai mega kitai besampi mega ne ya utai nya udah chukup dikena kitai ngangkat negi nyedia ke tubuh Kristus ke penatai Tuhan nya ari Tuhan nya tadi. Nah pengujung iya menyadi simpul aku ida ari ajal kitai pagi tu ari pengidup Noah ke pengujung iya aku nyimpul ngena ayat ti diambi aku ba dua Korin Bab ti kelima ayat 20 nyebut, Nya alai kami nyadika pengari Kristus, laban Allah Taala bejaku ngena kami. Kami bebendar ngarika Kristus ngumbuk kita, mai kita bebaik enggau Allah Taala. Padah ngagai sepiak nuan, Aku pengari Kristus. Aku pengari Kristus. Reti nya, baka Noah, baka pengidup Noah tadi ti dikena Tuhan, baka nya mega Kitai mega nyadika seruan Allah Taala, nyadika ambassador Allah Taala. Aja hari Tuhan deka datai menyadi iya, tang Tuhan menawarka pendamaian nengah Jesus Kristus. Nah, baka Noah, awakka nuan enggau aku mega menyadi iya nya nyadika pemberita kebenaran Tuhan. Ukai semina ngagai kaban belayan kitai aja tang ngagai ngelui ngagai orang bukai mega iya nya mai pendamaian berita pasal pengadang aja ngagai orang bukai. Reti orang bukai ukai semina dikelala kitai tang enda dikelala kitai mega. Daya Tuhan udah meri kitai raban bejadi. Tuhan udah meri kitai tubuh Kristus dikena kitai bekering pangan agi diintu kitai. Lalu Tuhan mega udah mempertanggungjawabkan komuniti reti nya orang ti ngelingi kitai Nya tadi, dipetanggungjawap ngagai Tuhan. Amai sida iya bedau bedau datai enggau kitai kitu. Tang Tuhan mega, jaku Tuhan ti madah nadai siku ditinggal iya, reti nya komuniti ke din mega sida iya mega enda tau enda diterangka kitai. Aja pengelepas nya mega sida enda tau enda ngasaika pengelepas nya mega. Baka Noah ti penuh pengerindu tadi iya ngintu mensia ti diamanahka ngagai iya ukai mina mensia ti debai iya diintu iya 40 hari 40 malam dalam bandung 150 hari dia tang mega jelu iya rindu mega ukai semina mensia awak ke kitai ti nembiak Tuhan nuan enggau aku mega awak ke kitai mega ngereja pengawa ti sama reti nya enggau penuh pengerindu kitai ngereja nyikap kitai nama nya nangga ke nama nya uhh Utai ti badas nya ngelatih orang ti bukai. Nah, awakka kitai nembiak Allah Taala mega ngereja pengawa ti sama. Ukai reti nya tu tadi tanggungjawap tu tadi ngereja tu ukai semina pastor, ukai semina bala elder, ukai semina bala ketuai, tang semua kitai ti nyadika raban. Amen. Nya padah tu tanggungjawap aku pia. Tu awakka kitai nyadika pemberita pembenaran pengadang ke Tuhan Jesus. Enda milih dini endur kitai. Amen. Tang aram kitai sama-sama membangun gerija Tuhan di baruh siku komanda iya nya Jesus Kristus ti nyadika komanda kitai ne ya. Lalu uhh mai orang tama ngagai bandung Jesus nya tadi. Tama ngagai bandung laban nama ku reti nya mai orang datai tauka tama ngagai Jesus. Laban semina di dalam Jesus sida deka bulih pengidup. Kitai meda tadi ba bandung Noah nya tadi semua orang ke debai dia nyentuk ke jelu nadai kena pengerusak, nadai kena ampuh bah, nadai kena lepas. Tang baka nya mega kitai pechaya setiap orang ti bai kitai ngagai bandung Jesus, reti nya setiap orang ti bai kitai datai ngagai Jesus sida iya mega enda kena pengerusak. Tang pengidup nya diberi ngagai nuan enggau aku. Nya reti iya tanggungjawap semaya Tuhan ngagai kitai. Nah, menyadi kitai meda semua semua semaya Tuhan tu deka dikamatkan lebuh kitai tu tadi amai-amai berindik, kitai amai bepanggai, kitai amai belempai, kitai amai-amai nyerahka diri empu, nyerahka semua nya ngagai Tuhan tadi. Nah ya, kitai pechaya Tuhan nya semaya iya deka dikamatkan nengah Jesus. siku aja Anak Mensia ti meri kitai pengelepas, ti meri kitai pengadang. Nya kitai pechaya aya munyi ke jaku Tuhan madah kitai Immanuel, nya Allah Taala enggau nuan enggau aku dalam semua utai ditempuh kitai, ba semua utai digaga kitai. Nya sedia ke bandung Jesus. Reti nya sedia bai orang ngagai Tuhan Jesus. Amen. Enggau tu ku ngangauka sida tim puji sembah sebedau ku nyerah ngagai pastor. Dalam ku ti nyediaka nya jaku ajal tu seminggu tu sigi utai ti selalu bemain dalam ti taja aku aja ukai ukai semina ari jaku Tuhan tang siti nengah sigi ari lagu taja nya selalu utai taja nya aja bejaku ke pasal janji Tuhan ti taja nya dia. Utai ti selalu nya ba dalam utai ti tempuh dalam semua utai ti nya ku ti nyedia semua tu sigi utai ti temu aku semaya Tuhan nya sempek iya udah nanggam sempekat enggau kitai nengah Jesus siku aja iya ti nya nya endang munyi ke lagu nya dia menyebut baka tu ku pechaya janjimu ajaib Terukil dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanku Hanya kau segalanya bagiku Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Pastor, aku kira pastor. Ku berserah di dalam kekuatanku Hanya kau segalanya bagiku Percaya janjimu ajaib Terukir dalam kerinduanku Ku berserah di dalam kekuatanku Ku percaya Amen. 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 Kitai sentiasa pechaya ngagai Tuhan. Kitai sentiasa arap lalu ngelempai manggai ke pengidup kitai ngagai Tuhan. So ingat leka jaku dia, so simpul jaku aku ditu. Iya nya anang tinggal perau. Perau udah disedia. Perau udah ditaga. Enda ibuh kitai naga, enda ibuh kitai nyedia. Utai ke patut dikereja kitai nyediaka ati diri. Nyediaka ati diri tama ngagai perau nya. Tama ngagai perau Tuhan Jesus. Lalu bepadah. Bepadah ngagai orang bukai. Kitai nyadika pengari Tuhan bepadah. Awakka bebaik ngagai madah ngagai orang baik sida iya tama ngagai perau Jesus. Nama kebuah? Laban perau Jesus nya ti nyelamatka kitai ari bah besai ba dunya tu. Bah bejaku pasal penusah. Bah bejaku pasal pemedis. Bah bejaku ke pasal utai ti nuntung pengidup kitai baik nya peribadi tauka ruang bilik tauka menua kitai. Nya alai jaku simpul ditu anang tinggal perau. Don't ever miss the boat. Laban enti kitai tinggal perau, kitai lemas. Kitai karam. Lemas lama jamah bah besai, lemas ba dunya tu, lemas indah ulih ulih uh, terbaik-baik ulih pebakih kitai. Anang lemas ba dunya tu. Laban enti nuan lemas, nuan mati. Tang enti kitai datai ngagai perau Jesus, kitai bisi pengidup. Pengasih Tuhan balat besai, Iya udah nyediaka perau nya ngagai kitai. Ya, Iya udah nyediaka perau nya ngagai kitai. Nya kebuah anang ngaga perau bukai. Anang perau mensia enda tan jamah bah besai. Tang sediaka ati tama ngagai perau Jesus. Laban perau Jesus ti gerinti. Gerinti kitai bisi pengidup. Kitai bisi pengidup ti likun. Diseliahka ari umbak besai. Diseliahka ari bah besai. datai ngagai iya. Kitai belagu lagu tu baru lalu awak ke nya ngingatka kitai. Don't ever miss the boat. Anang sekali tinggal perau nya. Sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaan Kemuliaanmu kau janjikan. Aku tetap setia. Aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib Terukir terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanku. Ku percaya. Sekali lagi kita madah sungguh besar. Sungguh besar setiamu Nyata Kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaanmu, kemuliaanmu kau janjikan. Aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Kami berserah. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku ber Mari kita madah tak takkan ku takut. Wah. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar, kala imanku, kala Tuhanku. Tak akan ku ragu kebaikanmu di hidupku. Janji ajaib. Ngagai kitai ti nyebut, Terima kasih Tuhan laban aku udah tama ngagai perau Nuan. Terima kasih Tuhan Jesus laban aku enda ditiup ulih nama-nama utai laban aku chukup likun begulai enggau Tuhan Jesus. Tang kita bisi kaban, tang kita bisi bakih, iya ti bedau tama ngagai perau Tuhan Jesus. Pengasih Tuhan ti udah diberi ngagai kitai ti udah ditanam ngagai kitai. Bekeni kitai enggai ngemai sida iya ngagai perau nya? Kingatka nadai perau, nadai bangkung, nadai bandung, Iya tenggelam, iya lemas, iya dipangkaka gelumbang. So jaku peransang pagi tu, Tuhan kena aku ngambika aku nyadika pemadah ngagai bakih aku. Enti nuan nyebut, aku rindu ke bakih. Ni chara kitai ti udah di dalam perau nya ba bandung nya? Sida ti enda peda ba bandung nya, sida iya enda nemu. Enda nemu pasal bandung ti udah disediaka Tuhan Jesus. Nyangka sida iya bisi ninga, tang sida iya enda nemu enda ngasaika pemanah iya. Pagi tu kitai nyebut Tuhan kena aku. Awakka aku nyadika pemadah. Awakka ka aku aku dikena nuan begerah. Awakka aku dikena nuan betesau bekangau ngemai orang datai ngagai bandung nuan. Enti ati nuan ngasaika diri empu, Tuhan kena aku. Uji diri ke jari. Tuhan nuan meda ati nuan anak nuan. Nuan meda jari tiap iku anak nuan lebih agi ati sida ya Tuhan Jesus. Tuhan aku besampi awak ke nuan mengurap mengurapi sida enggau pengidup ti baru enggau kuasa Roh Kudus nuan Tuhan. Awak ke pengasih awak ke pengasih nuan Tuhan Jesus terus diiri diisi ngagai sida ya ti sida ya dikena nuan nyadi orang ti begerah nyadi orang ti bepadah Nyadi orang ti betesau bekangau ngasuh orang datai bebaik-baik datai beduyun-duyun datai ngagai bandung nuan. Laban semina bandung Jesus Kristus aja ti ulih nyelamatka kami, ti ulih gerintika kami enda dipangka gelumbang, enda ditinggang, enda lemas jamah dunya tu, tang kami bisi pengelikun, bisi pemaik. Jesus kena tiap iku semua bala raban ditu Tuhan. Kena tiap iku sida iya Tuhan Jesus. Lalu awak ke utai ti badas terus nyata nyadi. Utai ti manah terus nyata nyadi. Iya nya pengidup ti digerinti ke Tuhan Jesus ti ba bandung iya. Pengelikun iya ti di dalam bandung iya. Haleluya. Tuhan terima kasih. Laban kami nemu Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pema ti manah. Nya alai ku besampi Tuhan awakka Jari Nuan, kuasa Nuan terus ngirik ngisi tiap iku kami. Terima kasih Tuhan. Dalam hadirat Nuan, kami mega deka ngenjukka piring pemeri kami Tuhan. Awakka kami ngenjukka piring pemeri ti chukup best, ti chukup manah. Laban nya utai ke dikerinduka Nuan. Oh, nya utai ke dikerinduka Nuan. Jaku Nuan madah, You love a cheerful giver. Nuan rindu ke orang ti meri ngenjuk enggau ati ti chukup iya gaga. Jesus, terima kasih berekat tiap iku bala kami Tuhan enggau berekat ti datai ari Nuan. Lalu pemulai kami ari endul tu, awakka jari Nuan terus nyaga nguta kami, lalu awakka Nuan terus ngelindung kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Amen. Lalu lebuh kita meri, kita meri okey mua ke kanan aku tu kita meri ke belakang din kita agi ngena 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 cara tu sepiak tu ngena nya. Lalu bala teka meri online, okey meri online okey ba uh, Maybank nya akaun kita daripada kita ba atas nya kita boleh ngejuk ke nya ya. So Tuhan berkat kita semua. Awak ke pemanah Tuhan terus enggau kita ba ujung minggu tu. Amen. Lalu datai ke kita bertemu baru. Tuhan berkat. Besar setiamu. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaanmu kau janjikan, Aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib.